аԥшӡара, акультура, абри иуҭаху, уара уаныхәыҷу инаркны исҭаху здыруан сара. Саԥхьаҟа занааҭс ишьҭысхуа здыруан. Убри изыҳәан абри исҭаху ахьыздыруаз азыҳәан убри ибзианы исҵон. Ҳҭаацәа рҿы имкәашоз, имшәо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ҳаб иԥхьарца аашьҭыхны днатәон, ашәа аҳәара далагон, ҳиркәашон, сан цәгьала иԥшӡаны дкәашон. Ари ас иҟашәҵа, ари ас иҟашәҵа. Ҳгәылацәагьы зны-зынла ус рҳәон. Ау, иахьа Герзмаа изеит, ашәаҳәара, акәашара ыҟоуп ара, рҳәон. Убас ҳахәыҷқәан, сыхәыҷра инаркны убри сҭаацәа рҿы избеит абри аԥшӡара. Сара хаангьы исымбеит сани саби икьакьаны еицәажәо. Ҳара изакәыз ҳаздырӡомызт уи, икәымла ацәажәашьа. Сара сшыхәыҷыз инаркны, нас, аӷьараҳәа сыҟан. Ус исгәамԥхогьы аӡәы исеиҳәар зуӡомызт. Избанзар, уи уалҟәаҵ, уи акәашароуп илҭаху, усгьы, усгьы акәашара дагьы ыҟаӡам ҳәа лгәы иаанагоит ҳәа алаф сылархәын. Ус лҳәон мама. Ари арепетициақәа анҳамаз, нас, сшыхәыҷыз инаркны астудиа салан, амардуан ашыршырҳәа аны, акы шәсыцхраа анылҳәалак, ашыршырҳәа амардуан сыццакы-ццакуа сыҟан есқьаангьы. Ма, абааԥс, быҩны бымылбаан, мамзар бшьапы ԥҵәар, ибыхьуеит лҳәаӡомызт. Арепетициахь бысцаӡом ҳәа алаф сылылхон. Уи, нас, аӡӷаб данызҳауа, мчыла, уи ари ҟашәҵароуп, ари ҟашәҵароуп лҳәон сан, нас уи аилыргара, аҩны аилыргара удыруазароуп, ачанах ӡәӡәара, аӡәӡәарақәа, ауанҭарақәа, абри ауанҭара цәгьала исцәымӷын, аха ани ма сан илуӡомызт. Аӡӷаб иԥшӡаны, ибзианы дуанҭозароуп, акрахмал ԥшӡаны, ашьаршьафқәа, ахцәхьақәа, зегьы урҭ иуқәуҵо ибзианы иааҭатәуп, уи ибзианы иԥшӡаны иуанҭатәуп. Убарҭқәа иаҳларбон, аха сара цәгьала бзиа избаӡомызт, аха иаҳлырҟаҵон ҳан. Амал ду ҳаман сҳәар шәызжьеит, амал дугьы ҳамаӡамызт. Ҳара ҳҭаацәа дуун, бжьҩык ҳаҟан, аӡӷабцәа хәҩык, аҷкәынцәа ҩыџьа. Аха ҳан цәгьала ибзианы дзыхон. Иахьа журналк анаҳбалак, саҳәшьеи сареи, нас, егьырҭ иҵегьы ҳаиҳабацәан, аха исзааигәаз шықәсык ҳабжьоуп саҳәшьеи сареи аиҳабы. Убри ажурналқәа ааганы, абри абас иаҳгәаԥхоит, абас ибзыӡыхума? Аи, шәан шәыкәхшоуп, ишԥазымӡыхо? Иаразнак иааӡыхны иаҳшәылҵон. Авечерқәа ыҟан ашкол аҿы, атвист, уи ҳара ҳхаан атвист акәын кәашарас иҟаз. Это же вам не лезгинка, а твист. Показываю всё сначала. Носком правой ноги вы давите окурок. Вот так. Оп, оп, оп. Второй окурок. Второй окурок. Вы давите носком левой ноги. А теперь оба окурка вы давите вместе. Акәашарқәа усгьы бзиа иаҳбон, авечерқәа рахь ҳцон ҳҩызцәа ҳара, ҳахәыҷқәамзи, нас, ҳазгәаԥхақәоз аҷкәынцәа ҟалалон, ҳрыцкәашон, арепетициақәа рахь ҳцон. Саҳәшьагьы сымаҳәгьы ансамбль иалан. Урҭ дәырԥшь иқәгылоит ҳәа ианнеилак, убарҭ срыхәаԥшуан. Абас Сусана Џьниаԥҳа ҳәа кәашаҩ дуӡӡак ҳансамбль далан. Цәгьалаҵәҟьа иԥшӡаны, аԥсуа кәашаҩ, лара заҵәык лакәын ԥсуас иалаз. Цәгьалаҵәҟьа ибзианы дкәашон. Убри аконцерт аҿы санахәаԥшлак, ах, анаџьалбеит, абас мышкызны сызкәашару ҳәа. Убри ансамбль иқәгыланы, аконцерт ҟаҵаны ианцалак, сызтәомызт, сызгыломызт, адунеи сакуамызт, убрахь сышԥацари, ишԥаҟасҵари, арахь сашьеиҳабы иҭахӡамызт скәашар. Хьыбла лаб иҭахын, агьи сашьа иҭахӡамызт. Аха мчыла саҳәшьагьы сымаҳәгьы, Сергеи Чкотуа ансамбль далан, Аԥсны жәлар рартист ду, срыҳәеит, уара, сшәыҳәоит, сҳәеит, ансамбльҿы сыжәгы, шьҭа акласс 8, 10 рҿы стәан, сшәыҳәоит, сгәарҭаратәы, убра сцара, срыдыркыларатәы ԥсыхәа амазар ҳәа срыҳәеит. Аха уахгьы-ҽынгьы убри акәын сызхәыцуаз. Нас 1966 шықәсазы ус рарҳәеит, абас, абас, ӡӷаб хәыҷык дҳамоуп, дыжәбар сҭахуп ҳәа, Фазылбеи Ҟәыруа усҟан хореографс аус иуан. Инрарҳәа, нас даажәгы, даҳбап, егьип рҳәеит, иҟалҵо, илылшо аабап, сара 15 шықәса схыҵуан. Даара исцәыцәгьан санааигьы. Арҭ ақырҭцәа аус зуаз ус рҳәон, ари акәашара лылҵӡом, дықәыжәга ҳәа. Аҩны санааилак сҵәыуон. Фазылбеи Ҟәыруа ус иҳәеит, уара дыхәыҷуп, аслух лымоуп, аритм лымоуп, илылҵуа аабап. Усшәа санрыдыркыла, аха арҭ илылҵуа аԥсуаа рыдыркылара рҭахӡамызт, усгьы-усгьы илылҵӡом, дықәыжәга рҳәон есқьынгьы. Убри даара сара ихьымӡӷшьаны сыҟан, абри ишԥасҵари, убри дара доказать злаҟасҵари, абарҭ скәашаны, абарҭ идырбаны ишԥаҟалари ҳәа уахгьы-ҽынгьы убри сазхәыцуан. Исаҳаит, педагог дук дыҟоуп Аԥсны, убри акәашацәа иааӡоит ҳәа. Нас усҟантәи аамҭа ақырҭцәа усгьы ҳаилаҵәаны ҳаҟан. Гиви Вашакиӡе ҳәа кәашаҩ дук, хореограф дук дыҟан. Сцеит сара ҽнак, нас ҳкурс аҿы итәақәаз зегьы иара иахь иныҟәон. Срыцны сцеит. Нас сахьнеиз, я говорю: «Вы простите, можно?» Ас даасыхәаԥшын. «Я очень тяжёлый человек, ты не выдержишь меня». Я говорю: «Я всё выдержу, лишь бы вы меня приняли». Нас бныҟәа, иҳәан, сныҟәо салагеит. Аха иара убас дыҟан, даара дыџьбаран. Даара дыџьбаран, ашәҟәқәа ааигон. Иахьа ажәла ибкәашо рмилаҭ бҭахызар, ашәҟәқәа брыԥхьаны, закәытә милаҭу еилыбымкаакәа, бгәаҿы инеиҵон. Сара ус механически бнапқәа, движениақәа бсырбо, шьапқәа бсырбо, ус иауӡом, дара рыхҭыс, рыԥсҭазаара ргәы ибдыруазароуп, иҳәон. Шьымҭан асааҭ 9 рзы аучилишье ахь сцон, 11 рзыҳәаны ансамбль Ҷырбиц ахь саауан. 2 часа аныҟалалак индивидуальный урокқәа сыман, уахь сцон еиҭа хореографический аҿы. 5 часов иара иахь сцон, авыезд ансамбль аҿы инҳмоуа. Авыезд инҳаулак, авыезд ахь сцон, санааилак уаха сышәҟәқәа аашьҭыхны, скам хәыҷык, усҟан ҳахьынхоз коммунальный квартирашәа каҳаны ҳаҩнан, убра табуретка ннаргыланы, асааҭ 3-4 рҿынӡа убри саԥхьаны, адырҩаҽны сҽырхианы сцап, мамзар сидикылаӡом ҳәа. Дцан, актиорцәа ааигеит. Ҳара асценаҿы ҳкәашон, актиорцәа азал аҿы игыланы иаҳкәашоз ахҭыс ажәала иаԥхьон. Акостиумқәа сара искәашоз, ишәҵаны асценаҿы сызлацәырҵуаз, сара схала оформление ҟасҵон. Ус Нарҭаа анықәҳаргыла, ну, 1985 шықәса рзоуп иара Нарҭаа анықәдыргыла. Инықәдыргыла аескиз ҭыхны иааигеит ахудожник. Иааигеит, снахәаԥшын, ну, театральный амаҭәа. Атеатр аҿы иушәуҵои, акәашараҿы иушәуҵои еиԥшӡам. Атеатр театруп. Уа унагылоит, уаагылоит, уцәажәеит, уцеит, акәашараҿы уа стилизациа цоит, ҽак цоит, ҽак цоит. Нас сҳәеит, ари акәашараҿы ианалҵым хәыҷык, стилизациа хәыҷык ҟаҳҵап. Нас Саҭанеи Гәашьа илхалҵоз чихт рҳәоит, ахылԥа иарбану? Уи, иҳәеит, амузеи блит, исыздырӡом, иҳәеит. Нас шьҭа ари ӡхышьас иаҳҭои, сҳәан. Нас ҳахәаԥшп, иҟало аабап егьи. Са слалаган абни историкцәа рҿы сцан, там Малиа занималась костюмами, иааҳган, ҳнахәаԥшын, запись мацарала, убри Саҭанеи Гәашьа илхалҵоз ачихт сара схала иҟасҵеит. Иара ацкгьы схала изӡахит, оформление схала иҟасҵеит, аконцерт аҿы ҳаннеиуп убри сшәыз аиҳабгьы ианиба, ахудожникгьы ианиба. Ԥҳәыск дсыман, в Большом театре работала, убри уан, уажәы амагазинқәа рҿы зегьы ыҟоуп, усҟан егьыҟаӡамызт. Иадырӡахлоз, иарҭоз, гәылалунқәа роума, аметражқәа, адынақәа роума, акгьы ыҟаӡамызт. Убри сзаалгон, спекулиантцәа иааргон, иаахәаны, иаҭаны, убри оформление ҟаҵаны исышәҵаны. Сара зныкгьы исгәалашәаӡом ҵкык оформление ҟамҵаӡакәа исышәҵаны сцәырҵт ҳәа. Абри аконцерт анҳаулак, егьилак, Виолетта Маан лассы-лассаны, уи лџьабаақәа цәгьала исыдуп сара, агрим егьи даара, даара дсыхәеит Виолетта Маан сара. Убри данааилак, ибзиоуп, бара, Виолетта, сбыҳәоит, ибзиоуп, бзиоуп, аха иагеи, актиорски ҳахәмарроума, алақәоума, напоума, жестқәа роума, нас акәашара умцәажәаӡакәа ахҭыс азал зритель идурбароуп, уи даара ицәгьоу усуп. И убри цәгьала дсыхәон, ари абас иҟаҵа, ани абас иҟаҵа, даараӡа лџьабаақәа сыдуп, иҭабуп даараӡа ҳәа ласҳәоит, убри лара лыԥшәмеи лареи цәгьараҵәҟьа исыцхрааит. Апартниорцәа дуӡӡақәа сыман сара. Абри Рауф Дасаниа ҳаиҭахаз аҷкәын, ҳа ҳҿы дкәашон, даара дыҷкәына ԥшӡан, уи ицкәашарагьы даара имариан. Уи нас апартниорцәа рацәаны, Арвелод Тарба, уи дгениальный кәашаҩуп ҳәа дысԥхьаӡоит сара. Арвелод иоума, Фазылбеи Ҟәыруа иоума, Вова Гәыблиа иоума, Руслан Чамагәа сыԥшәма иоума, урҭ апартниорцәа даара, Вианор Ҭарба, Кандид Ҭарба, урҭ даараӡа ирацәаӡаны апартниорцәа бзиақәа, аҟазара дуӡӡа злаз цәгьалаҵәҟьа исыман. Абри Руфик Дасаниа убас акыр ирацәаны ҳаицыкәашон иареи сареи ҳазлеинаалоз ала, ари сара нас театрализованно ҳан исирҵахьазгьы здыруан, ари акәашара алирика, алирический дует ҳаналагалак, иареи сареи ҳнагыланы амузыка ҳазыӡырҩуан. Амузыка анҳарҳәалак ҳазцыкәашо, ахҭыс анҳарҳәалак, Руфик уаацәырҵ, нас иара ихала ахы цәырнаго дҳахьцо асхемагьы ҳәа, убас абри атеатр ҳасабла. Ус иасҳәон, Рауф, иара соседскис деиҵбын хәыҷык, дысцәыԥхашьо далагт. Рауф, сҳәеит, сылақәа ухәаԥшылала. Ҳалақәақәа еицәыӡыр, нас апартниор ҳасабла аконтакт ҳауӡом. Сыла ухәаԥшыл, усцәыԥхамшьан, асценаҿы сара Маиа сакәӡам. Даҽа герой иуцкәыша лоуп, убри уазхәыцны убас дҭызгеит иаргьы. Ишԥасымахым, сыхәыҷқәа кажьны, Мака хәымз шылхыҵуаз дылкажьны, ҩымз агастроль ахь сцеит. Сахьцаз, лара дычмазаҩхеит. Ателефон усгьы есқьаангьы сасуан, исгәалашәоит, Ростов агород аҿы ҳаҟан, ателефон санас, дычмазаҩуп ҳәа сарҳәеит. И снеиуеит ҳәа рзаасҳәан, апроспект саныланы саауеит, Ростов аҵәуара саҿуп. Ауаа исывсуаз зегьы инаҳәы-ааҳәны исыхәаԥшуан, абри аԥҳәыс илыхьи дызҵәыуои ҳәа. Убас мацара сыхәыҷқәа кажьны, агьигьы аҷкәын фымз шихыҵуаз дааныжьны, санхәа длыҭаны, Грециа сцеит, ҩымз уахь ҳаҟан. Убас мацара сыхәыҷқәа кажьны, зны-зынла ус лҳәоит сыԥҳа, сан дсызхаӡомызт, лсызхара дсымбаӡацт сан лҳәон. Егьи аҷкәынгьы ус, убас мацара ана инсыжьуан, ара инсыжьуан, нас сара сҟазара иаҳараӡак иҭабуп ҳәа зысҳәо саҳәшьеиҳаб лоуп. Сангьы, саҳәшьеиҳабгьы, саҳәшьцәагьы ус сҭаҳцәа убас исыцхрааит, сыхәыҷқәа рымбар, аусура саҟәыҵыр акәын. Сара абри аусура убасҟак даара бзиа избон, асцена, сыԥсҭазаара акәӡамызт аԥхьа исыргылоз, асцена акәын аԥхьа исыргылоз. Уи ашоуқәа ҳаицәырыргаз уи ҳазфазоуп, сгәы иаанагоит. Избанзар, ари, нас, аԥара ҟаҵагоуп. Аҟазара, уи, нас, иахьа аамҭа цәгьоуп, аԥарагьы ауаҩы иҭахуп, ҽакгьы иҭахуп, аха аҟазара аԥарахь ианиаслак, уи ҟазараӡам. Ҳположение, иахьатәи ҳположение аҟазара даара ицәгьоуп. Сара лассы-лассы абра ажури аҿы стәоуп, егьиуп, ахәыҷқәа срыхәаԥшуеит, афестивальқәа ахьыҟоу анахь-арахь ҳколлективқәа рызегьы аамҭа злацәгьоу алоума, агьигьы алоу, са исыздыруам исҳәара, иара вообще, иара аформас иаиуз сзеилкаауам, зынӡак ҳаихьысҳаит аҟазарақәа иахьабалак. Ҳаиаст Нхыҵ Кавказ акәашарақәа рахь иахьа ҳаиасны, ҳаԥсуаа ҳхашҭны, ачараҿы унеир иароуп ирҳәо, ана унеихабалак шоу-группахеит, даара ҳположение иахьа ицәгьоуп. Аӡӷабцәа рыкәашара, аӡӷабцәа зынӡак ҳаицны иҟоуп. Убри даара сгәы иалоуп, избанзар, исылшаргьы ҟаларын џьара-џьара ӡӷабк лааӡара, солист ҳасабла. Аха сара ус ҟазшьа имуит, аус ахызуа азал сымам, ҟазышьа, уи еиԥш иҟоу аҟазышьа ҟамлеит аусуратәы. Убас ҳаилататеит, убас еилататаны иҟаҵоуп иахьа ҳакәашарақәа, угәы ухьратәы. Са санахәаԥшуа, сара сгәы сыхьуеит есқьынгьы. Хәыҷык еилырганы, иҵегьы иацклаԥшны, иҵегьы аус адуланы, иахьа хәыҷык иаҳцәыӡқәаз ҭыганы, иҵегьы ицәырганы иҟаҵатәуп. Аԥсуа кәашарақәа зынӡа ихазуп, Нхыҵ Кавказ акәашарақәа зынӡа ихазуп, урҭ зынӡа еиԥшӡам. Аԥсуа кәашара иахьа аӡӷаби аҷкәыни, аҷкәыни неивагыланы, еивагьежьны рыкәашара, уи даара иԥшӡоуп, даара ибзиоуп, аха иҳамаӡам. Ус сҳәоит зны-зынла, уара сҳәеит, сара 40 шықәса абра сыҟан, иаҳкәашацоуп, хәҷык акы нацшәҵ, ма рисунок шәԥсах, ма џьара кәашарак шәԥсах, ак ҟашәҵа, аха иҟарҵацоуп, иҟаҳҵацоуп, аӡәгьы ус ҿыцк ҟаиҵаны ҳәа сара макьана ааигәа-сигәагь сымбаӡацт. Сара кәашаҩык иаҳасаб ала, сзыргәырӷьо кәашарак унан шьыри ҳәа сызхәаԥшуа ҳәа иахьатәи ах коллективк аҿы сыхрыхәаԥшуа макьана ргәы иалсыргьы егьызбаӡом. Аԥсуа кәашара пату ақәҵаны, имырӡӡакәа, кәашарас иаҳамкәашогьы ыҟаӡам, аха аԥсуа кәашара гәыгәҭажьуп. Сара лассы-лассы апремиерақәа анлымоу атеатр аҿы сцалоит, санақәшәа снеиуеит, егьиуеит, абыржәы ааигәа как раз Медеиа дыхәмаруан, азал аҿы стәан, сара убасҟаара ауаа гылан иҳәҳәон, исзымчҳаӡаз, сашьа дысгәалашәазар акәхап, аҵәыуара салагт сара. Ибыгхаӡом ҳәа, Герзмаа изцу ҳәа уаҩ ҳаҟаӡам. Ибыгырх ҳәа есқьаангьы аҵәы лыласҵон. Бҽыриашаны бныҟәала ҳәа. И уара спектакльк ихәмаруан, ус лҳәазаап, абыржә сышныҟәо, там какие-то эти проходки танцевальные. Она говорит: «Если бы тётя видела бы, как я щас здесь хожу». Обычно часто вот она вспоминает. Даара џьабаа лбоит уи аус, абыржә сара Москва сыҟан, зныкгьы дсымбаӡеит. Ателефон аҿы ҳаицәажәоит акәымзар, зныкгьы дсымбаӡеит, дузыԥшааӡом. Убасҟаара лхы аџьабаа лырбоит. Бара Хьыбла ана бзыҟоу, ана бцоит, ашәа бҳәоит, нас еиҭа асамолиот бақәтәаны дааны даҽа ибылшома, быҽхәыбжәоит, исылшароуп. Исҭахуп, исылшароуп. Зны-зынла аҩны даныҟоу, саҳәшьа уа длыцуп, нас илҳәо саҳауеит. Хьахәлаанӡа дымцәажәаӡакәа апремиерақәа анлымоу дцәажәаӡом. Или уа џьара нотақәак ҟалҵоит, уа ҽак ҟалҵоит. Уи лыԥсҭазаара алацәажәара даара ицәгьоуп, уи аџьабаа илбо ҳәашьа амам. Илымҳәаӡеит лара, обычно ателефон дасны иҳалҳәалон, илымҳәаӡеит. Сюрприз, сюрприз жәбап егьин лҳәа. Иарбан сюрпризу уажәы ҳзыҟалҵо, илырчақьхеи ҳәа ҳаштәаз. А в небе В небе корабль. Летит волшебный корабль. Пожалуй, который и является вестником весны сегодня. Конечно. И как ожидание приближающегося весеннего главного праздника весны, пасхальное яйцо, подобное тем, что сотворяли когда-то ювелиры великого Фаберже, прославившие русское ювелирное искусство в мире, парит над стадионом. А на палубе поёт Хибла Герзмава. Ҳгәы ҳҽанзымкуа ус ианаҳба, исзымчҳаӡазт, аҵәуара салагт саргьы. Хьыбла, нас, уи сара сымацара сакәым, Герзмаа ҳамацара ҳакәым, Аԥсны зегьы дыртәуп, дышәтәуп. Ҳа ҳзы ҳанасыԥ дууп, уи еиԥш иҟоу ахәыҷы дахьҳамоу ҳарҭгьы. Ԥҳәысҵас насыԥ сыман ҳәа сгәы иаанагоит сара, избанзар, сара исҿыԥсаауаз саҭамзааит иахьысҳәо, аха ахатәы ҩыза дсыман. 30 шықәса дунеихаангьы ҳаицӡымкәагьы џьа ҳамнеит, ҳагьеицыкәашон, чарак аҿы дсицымкәагьы дымнеит. Баалеи, иҳәеит, шьҭа ишыбдыруа еиԥш, иԥшӡаны бҽеилаҳәаны ҳаицыкәашап, егьип, нас иԥшӡаны ачарахь ҳцап, иҳәон. Аԥсҭазаара бзиа, ауаҩы даасыҵашьыцратәы схы зны-зынла уамашәа избон, закәытә насыԥузеи Анцәа исиҭаз ҳәа. Сыбзиахәӡа сыҟан, насыԥ змаз ԥҳәыс ҳәа схы сыԥхьаӡон, аха дысԥхагәышьеит, убри акзаҵәык ауп исыгу акәымзар, амоҭацәа ԥшьҩык, амоҭацәа сымоуп. Ҽнак исыманы сцеит Вахо Возба иахь. Ҩыџьа аҷкәынцәа, первый, второй класс. Хымз-ԥшьымз икәашоз аҷкәынцәа, ахәыҷқәа реиҵкьыс ҟаҵо ирывагыланы рҿынархеит. Убас анцәа ирылеиҵеит акәашара, убас убарҭ ахәыҷқәа ибзианы икәашоит. Иҟарҵара рыздыруам, ус иҳәеит аиҳабы, нас внук: «Баба, баба, иахьа аԥхьа сдыргылан, Александр дшыкәашо жәбо ҳәа, сдырҽхәеит, ҳадгәырӷьаҵәа дааит, иҭахуп уигьы».